Pero day pa po yan, day pa natatapos recommendation sa PIGASEC. Duwa na pong team na nagtuman at inigwa na pong recommendation sa engineering. Pero day ko pa po na hihilingon niya na daw kung ano ang kaindang recommendation. Pero pipigigibo po kami dyan. Sa Taisan Village naman, sa Ibalong Village naman po, ang reklamo duman, so pag-shift can valving, pag sinara ang saro, so upper magkakaigwa, pag binuksan naman, so lower ang magkakaigwa. Ang reklamo po duman, ito ang schedule. Tama po yung mabuksan so sa upper, halimbawa, sa sarong puro balutan po sa duwa, sa kada simana at ang aling maging fair. Pag binuksan so valve paduduman sa upper, alas 8 na kanaga. Marara na sila sa kainda mga harong. Kahagat nila na habang yaon sila naman na makakatipon magbulos sa tubig, duman ayusun sa shifting kang pagbukas kan valve. So, inian mga top-up measure na bako maninipang haraluyan. Pero pinaghihiling ta po na sunod o ilingon susurat kang presidente na sunodun ta. Igwang magiging aksyon sa ngunyan kung paano ito gigibuhon. Pero igwa na po, so initial schedule kayang tinaumi, tininda na uyunan. So kayo po, may ginarahilingon kung ano ang ibang possibility sa schedule ng pagbukas at pagsarakan mga valve. Pero iba po kami ngunyan na pigigibo ngunyan duman, so lumang cistern ng Ibalong Village, pinag-aayos na po, igailing ko igwang mga leaks. Bukod duman sa tangking kaypuhan ibaba asin itindog sa Giraray, kaypuhan sa cistern magamit. In the meantime, tangani kung may tubig po na makukuha, duman mo na po iimbak. Igwa po tangani man lamang makadagdag sa supply ninda. Pero kung isasarata po sa Ibalong Village, mareklamo man po kaya sa sentro kan Taisan. Kung bubuksan ta ay kung data ibabalanse so pangangay po sa Taisan. So igwa po ngunya na pinagigibo na medyo magastos, nagdadara po kilori truck. Apat na truck kada daw. Para po dispute at pangangay po ninda duman sa Taisan. Bako po ni economical, bako po ni efficient. Kaya pinag-iidali mi po ngunyan, so procurement na may dapat igwa na performance fund na dapat itauso ng ganang bidder para sa pag-supply ng pump para duman sa pig drill sa Taisan. Sana po umabot dito tulos sa ngaring mapagana ta po sa Taisan well na tago. Pag ito po napagana at 5 liters to 10 liters per second, baka po magkaigwa na mas steady na supply para sa Taisan. Sa Camellia Homes po, nagpatabang po ang Camellia na magkaigwa pag-checkan sa hindang mga tubo sa laog. Kasi kadudahan hinda na may leak. So, na po sa Water District para hilingon. Nagpapabalyo po sila kan cistern at ang apot kayan sa hindang supply padula sa duman sa mas likod. Igwa na pong recommendation sa Ligaspi City Water District. Tapos pinag-ibo na po kami na tangani matabangan po sila na ma-manage ang sa indang tubig. Tapos later on po, pinag-iisip ni na i-transfer na sa muya sa indang pasilidad. Tanganing kami na po ang mag-manage ng tubig sa laog, pati sa tangke nila.